Do wiere mer erëm bei enger neier Folg vun Mario vs Donkey Kong. Ech begréissen iech zréck, den 4 Kuroi alias Kuroi alias Blex alias Erik ass och scho mat dobäi. Mir hunn elo dës Kéier dann e bëssen Feier hannert dem Aarsch souzesoen, fäerten ech ganz. D'lescht Kéier war jo nach den Dschungel erëm easy peasy gaangen, esouguer ënner 20 Minutte bliwwen. Hei am Mario Co Spillzeugfabrik och. Hie krut an de Pluswelten, also gi mir hei bësse lavaméisseg kucke mat de Schalteren, nëmme Coureuil, pardon, dann hu mer d'Féier vergiess. Déi vergiesse mer an Zukunft. Ech hu just elo virgelies, wat do steet. Féier just well de Dan, jo dat stëmmt, do ass eben de Problem. Et ginn, ech mengen bei dir ass et Brasilianer oder esou. deen den Account huet. Egal, mir gi lo out of context, mir gi mol an d'Feierwelt, bësse vläit och brasilianesch ugehaang, ech weess net, wat do méi feiereg, méi temperamentvoll ka sinn. Mir wësst jo, wéi déi hei Levelen oflafen, et sinn d'Mini-Levele mat dem Mini-Mario. Ech wäerte ganz. Dat gëtt scho méi interessant, dat konnt ech mer scho bal denken. Ech ginn elo mol schonn. Okay, ähm, ja, inaktive Brasilianer. Ja, dat bedeutet so, ich muss hei, mengen ech schon, dat do maachen, dat do mol stoe bleift, well mer soss an d'Picken. Mir kommen hei guer net virun. Dir gesitt jo, do ass, dat ass einfach nur de Mini-Mario muss hei fir eis äh, ackeren, fir eis schuften. Wéi soll ech dat do da packen? Wéi zum Däiwel? Also ech muss jo scho mol déi blo... Waart mol. Ech hunn eng Idee. Ech ginn elo mol... Äh, da gi mer erëm zréck. Da kette mer dech. Voilà, mir, mir, mir ketten hie mol hei an. An da misst et mengen ech goen. Sou. Okay, lo geet et. Packen dat do och. Da muss man vielleicht eng Kéier den do Trick machen. Das ass schon äh, eng kleng Baustell gewiescht, dat do. Lo just hei. Dat do misst theoretisch klappen. Just hei lo da vielleicht mal nach, äh, mal nach loossen. Mir gi mal einfach den do. Die allen zwee sichen, voilà, das ist ganz E-Sport-mäßig, hat man do gemeet huet, wat se geplangt. An ich menge lo. Dat war alles. Elo kënne mer mat erof. Also wierklech ganz gäil Level am Sënn vun du hues guer net mat him esou Händschen halten ronderëm ze goen. Du muss einfach uewe kucke mat de Schalteren. Wat tricky war, war eben den Ufank, dat mer eis ënner d'Picke rennt. Do hu mer elo zwee Douder leider ageliichtert krut. Mee wann et elo scho sou ugeet hei am 3.1 oder 3-1 plus Level vum vum Flammgipfel, vum feieregen, huet ëmmer sou Bowser-Feelings, also sou Bowser Castle oder sou, dat war jo ëmmer Feiergebitt. Ass bësse schued dat et eréischt dat dat schonn déi drëtt Welt ass, well normalerweis sinn an der magesch Spiller jo ëmmer och déi final Welte gewiescht. Hei da lo, jo déi do Saach kenne mer natierlech. Phas och eng Kéier interessant, dat dat hei gemengt gëtt, de Feiervillchen deen och gär Feier Dee bëssen ze vill Chili-Zooss giess huet an duerfir och feiereg Ausschëddungen huet, soen ech mol einfach esou. Ok, hei dann gesinn ech scho mol direkt interessant, dat do wierklech, mir mussen et siche goen an dann eng Kéier eng Etage drënner. Hei geet dat mam Ducken, awer scho knapp dat doten, also kucken hin. Okay, dat do gëtt och schon ganz witzeg. Ist net. War net gewollt dat dote, mee et schéngt ze klappen. Also just hei lo vläit kucken do emol op. Voilà, dat ass den Trick. Iergends si mat gepackt. So, hei dann normal erof an dann ass de Level gemeeschtert. War e bësse lucky dat do, muss ech zouginn. Äh, dat sinn also Levelen, do muss einfach de Level erof jauwen. Äh, huet hu mer einfach op Differenz gemierkt, dat mer eng Kéier Level hu wou mer hie musse steieren uewen an elo hei e Level wou mer eis mussen nolafen. Genau, e bësse elo schonn do Luck gehat, ob dat ënne lénks dat en iwwerhaapt iwwerlieft huet, sot ech ganz éierlech. Mä jo, ech fannen et wierklech schued, muss ech mëttlerweil soen, dat mer hei Levelen hunn, déi wierklech innerhalb vun 20, 30 Sekonnen deelweis och scho gemaach sinn an dofir e bëssen de Let's Play vläit langweileg gëtt. Ech weess et net. Ech fro stellen natierlech d'Fro Speedrun-méisseg, wann déi hei och am Speedrun sollten herno released ginn, wéi dat do alles soll ausgesinn. Also do hunn ech e grousst Fragezeichen hannendrun. Nach méi séier kann ech mer dat do beim beschte Wëllen net virstellen. Bon, a lass seet hien. Ech gi mol hei ganz clever einfach deen do Kaddocher siche goen. An dohi mathuelen. An dann hei e bësse kucken, dat mer Gas. So, do oppassen. An dann lo, lo lafen, der Kolleg. Also den Timing do ass scho geféierlech. Ähm Hallo, steigt dann schon mal 100 vor, wie dat do soll klappen. Probéiere lo mal einfach dat do. Also den do Timing, dat gëtt jo äh, holla die Waldfee. Muss ich schon überlegen, einfach. Ah, ich ginn, ich ginn einfach do Sachen mit trotzdem sichern. So, mal lafen virun. War auch schon knapp dat do, mir dem Kéier net ze fréi krut geholl. Also timingméisseg, Timing ass d'Solutioun vum Ganzen hei. Stoffhaus muss ech wierklech soen, d'Levele gi lo scho méi, also do hu mer, also wa mer do eis net lues verbammel hunn, da weess ech awer och net. Ech kucke bëssen Timing rauszekréien. Se hunn eng komesch, eng komesch, se gi komesch op eng komesch Tauchstatioun, soen ech mol einfach esou. Do verbrennt den de Mario d'Nues. Okay, lass, lass, wierklech verbrannt. Se hunn eng komesch jumpméisseg Attitude, déi Feierflamen do. An ech mengen, et ass déi éischt Kéier am ganze Spill, wou mer eis elo domadder musse beschäftegen. Also de Schlëssel ass awer och herno verbrannt. So, hallo, hei ass eben d'Fro, wéi zum Däiwel... Ah, dat kann jo net op. So muss ech vun ënnen. Mir probéieren dat mol vun ënnen. Ah. Also mir ignoréieren elo mol uewen, also mir ginn uewen herno alles sichen. So, hei wäert mer vill Liewe verléieren. Bedenkt, leschte Part war mer op 99 mat Liewen. Lo si mer schon äh, gutt erofkomm hei. Dat ass dach net machbar. Kanns du mer zielen, was du wëlls. Hei ass schon eng eng Meeschterleeschtung fir dat de klenge Mario do séier opkënnt. Ah, do, do kënnt Feierdénges direkt, also. Ech weess beim beschte Wëllen net, wéi mer dat do sollen. Mir probéieren einfach. Iergendwéi kréie mer den Timing eraus. Dat do war e klenge Speedrun-Move, okay. Ähm, hien ass ze lues. Moment, hie muss guer net mat. Hien, ah, nee, dach, e muss mat. E muss dohannen, e muss dohanne mat erofsprangen. Dat ass de Problem do. Naja, mir kommen jo net aneschters erop soss. Kënne mer do net kuerz waarden? Also mir wäerten hei vill Liewe verpolferen, wéi dat ausgesäit. En Highway to Hell géif ech dat do scho mol nennen. Do ass dat geet. Dee spréngt do mat. Dat hätt vläit geklappt, wann ech richteg opkomm wier. Oh mäi Gott, huet geklappt. Einfach ouni no risk, ouni Risikoen do eraklammen. Dat ass hefteg. Klamm lo mat. Ech wëll dat do lo ofschléissen. Also ouni ze iwwerleeën, muss de do eraklammen. Okay. Alles verstan. Sou muss ee Mario vs Donkey Kong spillen. Brainless. An ech wollt net op finishen. Nee, ech wollt net finishen. Wir mussen net op d'éischt siche goen, awer. Ass mir och scho laang ni geschitt. Iessi ass de Wuerm haut dran. An den do Level op jiddwerfalls. Also mir hunn e gepackt, mee mir hunn net alles matgeholl. Wat solle mathuelen? Ech kucken eng Kéier op d'Zäit, mir si bei 10 Minutten. Okay, dat geet nach. Äh, mir ginn awer den do lo äh, maachen. Ach, ech wëll déi, déi, déi Gold, also dat kënnt alles op YouTube, dat soll och op YouTube kommen. Ech wëll déi Gold, äh, déi Goldstären an. Ich mir maache lo Idiote sécher, déi mer den do sichen. Alles aneschters kréie mer gemeet. Ja, geseet, da fält da mam direkt an d'Schnëss, d'Feier an d'Schnëss kréie mer dann. So, do gi mer erof. Waarde mer nach eng Kéier of. An da lafe mer, Jong. Dat do kënne mer duerchwaschen. Also, du muss wierklech ouni Verloschter do duerchwaschen. Dat ass einfach d'Léisung vum ganze Spaass, déi mer elo hei hunn haut. Hei muss mer e bëssen, hei si mer e bësse schisserméisseg, ech weess, mee wa mer esou wäit kommen, mir hu virdru schonn esou vill Liewe verluer gehat do en plus, do kënne mer erëm lafen. Nach eng Kéier ofwaarden. Elo komm, mäi klenge Brudder, elo komm, sprangs de erop an da kënne mer ofschléissen. Voilà, esou klappt et. Äh, jo. Ouni Verloschter do duerchschwennen, rushe geet dann duer. Dat muss ee sech och fir de Speedrun herno, wann et e Speedrun sollt ginn, onbedéngt verhalen, géif ech soen. Ähm. De Level huet langweileg ausgesinn, hat awer wierklech a sech. Muss ech wierklech loossen, war elo tricky dat do. Dat ass bëssen dann vläicht och eng Charaktersaach. Fäerts de d'Feier oder fäerts de d'Feier net? Renns de duerch d'Feier? Bass de ee Mënsch, dee sech gär verbrenne léisst? Kann een wierklech diskutéieren. Ech si vläicht dann e klenge Schisser gewiescht, mee ech ginn dat och hei zou um um Twitch respektiv um Youtube Channel spéiderhin, dat mer elo kënnen och an deen hei Level goen. Ech gesinn do erëm eppes, wat mer net vill Freed wäert vläicht maachen. Mir hunn Ketten, déi eroffänken, wou mer mussen hin an hier ginn. Okay, deen ass do uewen. Dat do géif ech mol net elo, well muss jo dierfs hier erofkommen. Wat ech eben elo géif man, do ass, hey, kënnt mat. Da muss mir theoretesch hien, wann hien do mat, jeweils mit matkënnt, hie muss mer elo vläit siche goen. Da kessele mer en einfach an. Well hie geet elo, wa mir elo do erof, also mir elo hei erop, voilà, hie geet elo virun. Da kann en och hei d'Saache siche goen, mengen ech, ne? D'Fro ass just. Ech probéieren, also ech fäerten, dat den ähm, hie spréngt do virun erop. Dat, also, ich springt vor mal drop, da das ist das Problem. Da das nicht lesen vom Ganzen. Ja, da kommen wir nicht drin. Wie, mit, wie lebenszeit bist du? Äh, kann ja nicht sein, dat. Äh Wéi soll ech dat do, muss ech dat do da rushen, dat den ganz schwéier, also de Level ass erëm sou simpel opgepackt, mee et ass erëm sou schwéier an ech reege mech vläicht och scho bëssen op ënnerlech, muss awer soen, dat et vläicht, ah da kënns de awer mat, nee dat bleift, du bass schossmëll, weess de dat? Mee mir kommen awer net do. Well den ech gesinn ass, mir kréien zwar do net erof. Da kënnt ëmmer do erof gesprong, onméiglech. Mir kréien en net aneschters of, dat ass de Problem, deen ech hei gesinn. An ech kommen net do, do ran. Ne? Nee, kënnt net mat erof. Puh. Schwiereg, schwiereg. Also ech weess beim beschte Wëllen net, wéi dat do soll klappen. Ech wëll de Kaddo do ënnen nach kréien, dat ass mäi Problem, deen ech do gesinn. Da kënnt ëmmer do mat erop, non déi passen emol. Wéi soll ech dat do dann? Zack, geet ëmmer de, de Trampolin do, den, dee mécht mech mierf. Ech weess net, ob de Problem grad ass. Ech wëll gär, dat en einfach erofrutscht. Ah, dat do gëtt schon Time Race gëtt schwéier, mee wann elo elo kënnt der mat ne. Da kënnt se erëm domat eropgesprong. Ech hu keng Ahnung, wéi mer dat do solle maachen. Probéiere mer nach, mee hei wäerte mer eis Fleesch ausfriesse, fäerten ech ganz. De Problem, also e muss iergendwéi schon hei dra bleiwen. Da kënns dat do erëm mat, da bleif dach do ënnen an déi Kass. Ech wëll dech net hei uewen, du muss do ënne bleiwen. Wisou geet Nintendo do en Trampolin eng dohinner stellen? Kanns de och keng... Alles, dat ech do Blödsinn maachen. Mir kommen net an dat Lach eran, dat gesi mer jo. Ech kann do net... Seiner kann ich do lo probéieren eben. Da kënnt dat do erëm matgesprong. Ech hu keng Ahnung, wéi mer do den Dénges solle kréien. Also mir kréien en net erof, dat ass eise Problem. Ech kann och net grabben, dat ass den aner, déi aner Geschicht. Gi mer do an den Eck emol. Ah, dat, dat klappt scho guer net. Wie, wie kannst net einfach erofgoen? De Problem ass, ihr könnt eis direkt erëm mat, ne? Ech hu keen Trick. Wéi mer äh, noch keng Tastkombinatioun, déi Wir kréien net, wir kënnen net soen, hal de Mond, sief roueg. Zack, klëmmt er ëmmer drauf. Ech hu keng Ahnung, wat der soll léisen. Dat ass déi éischt Kéier mengen am ganze Let's Play. Bleib. Do ass och dee Steen, deen an den Hänn eben nervt. Moment, ech hunn eng Idee. Kënns du mat erof? Ja! Ech ech hu kuerz, also ech hunn en een gescheite Moment a mengem Liewe gehat. So. Mir hunn Tikrut. Wow. Lucky Punch giff ech dat do mol nennen. Mee sau schwéier. Ech maachen op Lëtzebuergesch gesot Kacka nervös scho bësse wann ech mer virstelle ka wat nach déi nächst Levelen, besser gesot nach déi nächst Welt op eis duerkënnt. An da stellen ech mer scho erëm d'Fro, Packe mer et iwwerhaapt fir ënner 30 Minutten ze bleiwen, wat am Fong d'Zil vun engem Let's Play soll sinn? Hm, si mol gespaant. Hei emol op jiddefalls 3, 4. A mir hunn nach zwee Levelen hei ze maachen. Da kënnt och nach iergendwann eng Kéier den One-Up-Level wahrscheinlech iergendwous hei getriggert. Sou, mir gi mol kucken, wat dat Faass do ze soen huet. Kucke mer e bësse rëm Zäit eranzekréien an dann sinn ech mol gespaant, wat den Donkey Level herno wäert duerstellen. Mee d'Datei, sou, och nee, dat ass ee Level, wou d'Waasser, wou soll de scho d'Waasser, wou d'Lava mat erofkënnt. So. Kënns du mat erop? Well ech probéieren eppes hei. Dat misst klappen, ne? Mir brauchen déi ganz Passage do net. Nö, easy peasy first try hei. Dat Faass huet einfach schonn esou deen Wann s de dat mar als Titelbild hinnerlees, da wosst ech schonn, ech muss op d'Fasang fueren. Ech deen de ganze Wee uewe brauch ech e Shortcut, dass net Mario Kart, dass Mario Bros. Donkey Kong, mir hunn de Shortcut fonnt. Also Bru géif een do nëmme soen. Mir si erëm an der Zäit dra, géif ech behaapten, innerhalb vun dësem Let's Play, fir net 40 Minutte Part hinzekréien. Sou, voilà, ech wollt et virdru schonn undeiten, lo kënnt nach de One-Up Levelche fir, fir, fir dëse Part. Brauche mer och, well mir hunn an engem Schwell ëm déi 10 Levelen. Quatsch, net 10 Levele, 10 Liewe wollt ech soen, hu mer verluer duerch divers Momenter. Sou, kucke mer eis eng Kéier d'Saach un a lass. Klappt dat? Yes, dat klappt. Da kënne mer eis de Rescht elo hei siche goen. Also war zimmlech relax do fir do den Schlëssel auszetricksen. Sou mécht een dat dann. Einfach d'One-Ups innerhalb vun zwou, dräi Sekonnen erëm all zréckholl, wéi een zréck brauch. Mir wësse jo, 99 ass de Maximum an dësem Level, an dësem Liewensspill. Brauch mer net eng Kéier ze erreechen. An voilà. Dat hate mer och ofgeschloss. Kucke mer elo wat 3.6 hei eis nach un an dann denken ech ass Boss-Time ugesot. Levelen sinn kuerz, ech hunn virdru kritiséiert gehat, jo wou ass hie lo? Wou is er? Ah do am Eck, okay. Ech hat virdru bësse kritiséiert. Ah ja, dat si jo ganz Sadisten hei, se ginn da mer nach e Kackvillchen hinnersetzen. Alles kloer. Bon, ech ginn do Kado mol einfach sichen, well ech am Gefill hunn. Okay, do Kado ginn ech och scho sichen. Da denken ech, gi mer e sichen, eise Kolleg. Hei kenne mer och vu virdrunner. Elo kënne mer viru goen. Uh, ja. Elo konnt ech mer erëm aussichen, wéinst wat stierwen war. Ech kann de Kackvillchen och net iech si ofschéissen, dat geet och leider net. Hei och elo eng Kéier oppassen. An do de Cadeau mathuelen. Mee ech gesinn do schonn zum Schluss eppes, dee Cadeau ass saugeféierlech. Am Sënn vun dass se. Dat do ass och scho saugeféierlech. Nintendo, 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 den, den maat mech fäerdeg haut. So. Dech schmeiss mer dohin. Ech wëll näischt méi mat dir ze dinn hunn. So. Do ginn ech hei. No Lifer Trick. Dat war net geplangt, meng léif Leit. Dat war net geplangt, huet awer geklappt. Ah, an dann da kënnt dee Villchen do erëm eis an, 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 an d'Quere. Dee Level ass gutt. Dee verschäisst mer grad all de ganzen Timing hei vum, vum Projet. Ja, da stierwe mer do, well en eis op de Kapp wierklech schäissen deet mat sengem Feier. Ah, Gottes Wëllen. Hei och erëm. Mal méi séier wéi de Villchen ze sinn, dat misse mer jo hikréien. Voilà, do kann en eng Kéier packen, vu mir aus kann dat do maachen. An elo hei duerchwaschen. Hei elo eng Kéier stoe bleiwen, voilà. Kann ech hien net? Ech waarden eng Kéier bis dat zréck kënnt mat dem Dingens of. Also dat respawnt ëmmer méi do mengen ech. Ja. Ich probéier elo einfach. Nö, natierlech net. Da muss mer et sou probéieren. Ah, da kennt se mat och mat Schnëss gerannt. Also se ass wierklech do op enger Passage. Op enger Héicht vum Level. Do huet Nintendo gewosst, jep, dee plazéiere mer dohinner, do wäerten d'Kanner an déi grouss Leit, déi grouss Kanner Flemm kréie mat dem. Stierft de minimal? Jo, da stier, ah, da pennt an e stierft. Ech soen näischt, ech kucken op d'Auer, dat do gëtt witzeg, mir bleiwen net ënnert enger hallwer Stonn fäerdeg. Schäiss Villchen do. Wéi huet de Bovske mer fréier gesot, géi kacken. Dat huet de Villche bëssen ze eescht geholl, denken ech. Sou, elo ass Moment vläit fir fir ze waschen. Enke kuerz stoppen. Och erëm sau knapp dat do. Den do positionéieren. An dann hei. Hei leet eng Kéier. Okay, reagéiert net op den. Äh, ich wollte so reagéiert net op den. Äh, de Villchen. Na, an dann. Ah, dann krieg ich den Sprung net hin. Jo bis gläich Eric, ech stress ech ragen hei, du gesäis de Level ass net grad einfach, net grad schwéier, an trotzdem ragen mer. Ech maachen hei scho Speedrun of. Pack eng Kéier do. Jo, an där Zäit kann ech mäi Kolleg hei siche goen. Mir mussen hei e Villchen austricksen. Och hei géif ech eng Kéier soen. An elo brauch mer net ze schäissen. An dann, ah, dann huet se eis erëm esou, esou aus dem Konzept bruecht. Dat ass Wahnsinn, dat do. Dat hei war e bësse Speedrun-like méisseg. Mee hei mierken ech lo, lo geet en eng Etage méi déif. Dat musse mer eis verhale fir herno. Dat musse mer eis onbedéngt verhale fir méi spéit. Sou, hei eng Kéier erëm kuerz ofwaarden. Hier schmäisse mer deen, well mer näischt mat deem Niwel ze dinn hunn. Ech gi lo hei d'Passage dann schonn triggeren. An hei kann ech dann... Nee, halt, mir bleiwen mol hei ënnen. Loossen eng Kéier zréckkommen. Hei loosse mer... Elo huet keng Loscht op säi Scheiß. Also do muss de mer erklären, den, den Timing hier. So, lo probéiere mer den Timing. Nee, da maach doch net déi Dier op. Ah, ech kréien eng um mech. Mein Gott, na wohl. Ech hunn dat do komme gesinn. Spill, ja, ech si frou, wann ech dran abëllen. Et hätt mech jo net gewonnert, wa mer schonn an der Zäit verkacken, dann verkacke mer et komplett. Also, ja, de Boss-Level maache mir spéit. Mir maachen dat, mir wëllen alles chronologesch maachen. Mir kucken dee blöde leschte Kaddo do mat dem scheiß Vull do wuertwiertlech ze packen. Dat hat mech, also déi Feierwelt, ech hat se net gutt Erënnerung. Lo schon 20 Liewen hei verluer, dat denken se. Ech hat nach eng Kéier dich gesot, wéi ech dat hei Deel erëm ugefaangen hu vum Let's Play. An mir wäert jo mat mat 99 Levelen dat do packen. Has de gemengt. Ah, da gi mer do an d'Pick eran, do mer. Gëtt net gecheckt, dat mer do op Steng stinn, déi déi wech kënne sprangen. Aber ëmmerhin ass d'Spill sou sozial mat eis. Wir müssen dat do nach en Plus maachen. So. Bëssen enke konzentrieren, enke d'Schnëss hale vläit erëm an dann. Äh War och scho rëm knapp dat do, wëll ech just eng Kéier sou gedeit hunn. Also, déi, déi, déi Fluchtpassage vun em, ech versti se net. Déi eng huet de Loscht ze schäissen, déi eng huet net Loscht ze schäissen, das Komm op, Mini Mario. Der dat do gesinn? Hutt der dat do gesinn, wat de Mini Mario gemaach huet? So. Mir ma et huet geklappt, tipptopp. So. Nimi, dee Level muss spillen, ass am Speedrun. Mir hunn et gepackt. Uff. Da mat dat bësse d'Dier da elo op. Lo das, dat fänkt mech un ze trollen. Hei Level. Déi heite Welt, de Mini Mario en ech, mir hu Schwieregkeeten an eiser Relatioun. Et ass komplizéiert, huet ee fréier op Facebook geschriwwen. Och haut, an insbesondere an deem hei Flammengipfel. Et ass richteg komplizéiert. Ech weess der, dat war si vläit ze al dofir, mee fréier war dat jo op Facebook, du hues konnte schreiwen, et ass kompliziert. Et ass ee Single oder an enger Bezéiung oder sou. Ech weess net, ob dat nach kennt. Et ass halt komplizéiert. Sou, ass dann och elo komplizéiert mam Donkey Kong. Kréie mer et elo séier hin oder net? Oder wäerte mer elo nach e 40, 50 Minutte Part kréien? Deet mer scho falls leed, mee do ware wierklech Passagen haut dobäi, déi haten et a sech. Vläit hat ech e Wuerm haut och a mir dran, ech weess et net. Ech menge mer mussen dat do scho maachen, well aneschters gi mer elo schonn do platt gemaach ginn. Ech probéieren eppes. Voilà, dat huet geklappt. Also de Level ass interessant. Hei ass einfach lo mäi Schutz. Géif ech soen. Ja, ass, ass gutt gesot, wann mäi Schutz soll sinn. An hien da mengt ëmmer do drop eppes ze knätschen. Ok. Okay, mir hunn awer kee Liewe verluer, dat ass ëmmerhin dat. Ëmmerhin déi positiv News. Wéi soll ech elo dohinner? Kann ech de Lift sou mathuelen? Ja, kann ech. Also ech hu e bësse geléiert, ech maachen ëmmer mäi Schutz gären, well mir hunn... Da mécht de Mario do nach en Trick, bass du da ganz midd. Mir hunn also e quasi gratis Lift haut hei. Deen awer heiansdo tricky ass. Well dës Kéier déi Säit, de Lift, probéiere mer dat emol. Sou, klappt och. Direkt erëm an eis Schutzpositioun. Einfach mol hei stoe bleiwen. Und da kucken, äh, ja, schéiss du en dohinner. Dann huelen ech hei de Lift direkt an et schmelzen op sech a mir packen et. Jawohl. Dann hu mer e bëssen Zäit nach hei erageholl vum Let's Play. Et geet knapps iwwer 30 Minutten eng Kéier. Mee et waren 30 Minutten. Et war bëssen fla, also wéi soll ech erklären? Et war feiereg, eng feiereg Ugeleeënheet. Et war wierklech eng Hölle. De Projet war hei an der Hölle. Kennt et, ech mengen Wolfgang Petry oder wien huet dat geleet, Lidd gesong, Warum schickst du mich in die Hölle? Dat war haut fir eis Lidd hier eng Hölle. Mir hunn awer de Flammgipfel plus gepackt. Et war heavy, et war ustrengend an dat ass villverspriechend fir de Rescht vum Let's Play. Ech bleiwen awer dobäi, ech denke lo déi reschtlech Welten wäert ech an engem Part probéieren hinzekréien. A wann et heiansdo iwwer eng hallef Stonn geet, dann ass et eben esou. Fir ëmmer dat splitten, dann gi mer fäerten ech emol net bis d'Enn vum Joer fäerdeg an ech wëll awer dëst Joer am Joer 2024 dat Spill hei ofgeschloss hunn. Sou, nächst Kéier dann gëtt et hoffentlech erëm méi monter, nämlech e montert Miniland Plus gëtt da gespillt. Ech soen iech Merci nokucken op Youtube, op Twitch spille mer virun, awer vläit och en anert Spill, well ech brauch e bëssen aktuell Pause. Mir haten hei also d'Gold hikrut, mir maachen dann muer op Twitch virun, op Youtube wéi gewinnt bis all Mëttwoch an ciao ciao.